Kuv tus txiv tus phooj ywg muab kuv txhom ais mas zoo nyob tshaj plaws li. Nyob zoo rau kuv ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no kuv kuj npaj tau ib txoj me neej neeg yuav coj los tham rau kuv ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus peb tau mloog ua txoj me kev lom zem los lub caij lub nyoog thiab. Yog li kuv kuj zoo siab thiab ua tsaug ntau ntau rau tus me niam tsev uas koj tseem muab koj txoj me neej neeg no tuaj kom kuv muab tham rau saum huab saum cua no rau peb sawv daws tau mloog thiab. Yog li ua ntej peb yuav mus mloog, kuv thov ceeb toom rau kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus tso. Yog koj yog ib tug me phooj ywg tsis nyiam txog txoj me kev sib daj sib deev saum lub txaj lub chaw, ces kuv thov caw koj mus mloog nyob rau lwm tshooj, kuv tsis xav li cas. Ho yog hais tias koj yog ib tug me phooj ywg koj xav hais tias peb tsuas yog mloog neej neeg dab neeg ua txoj me kev lom zem laug hnub laug hmo kom hnub hmo xob ntev ntev xwb, ces kuv thov caw koj los koom nrog kuv mloog mus ib pliag saum toj no. Ces kuv thov caw koj los nrog kuv mloog lub paus kom mus txog rau lub ntsis. Thaum no ces kuv thiab kuv tus txiv twb sib yuav los tau ob peb lub xyoos lawm. Ces kuv tus txiv wb twb tawm tsev wb mus nyob wb lawm na. Thaum no los wb twb muaj ob tug me nyuam lawm. Tus hlob ces kuj yog ib tug tub, ho tus yau ces yog tus me nyuam ntxhais, tab sis thaum no ces kuv tus me nyuam ntxhais no tseem noj mis xwb. Ces kuv tus txiv no kuj muaj ib tug phooj ywg thiab no, nws tus phooj ywg thiab nws nkawd ces yeej yog phooj ywg ua ke puag thaum ub, tseem yog me nyuam tub hluas kawm ntawv ua ke na yom. Ces yeej yog phooj ywg ua ke puag thaum ntawd los no. Ces kuv tus txiv wb sib yuav tau ob peb xyoos no ces wb kuj peem peem thiab. Wb lub neej los kuj tsis txom txom nyem thiab, kuj nyob nyob li teb li chaw thiab na. Thaum no kuv tus txiv wb tseem khwv khwv tau me ntsis nyiaj ces wb txawm coj mus yuav ib lub niag tsheb laij teb. Thaum no ces yuav tau niag tsheb laij teb no ces kuv niag txiv yeej niaj hnub mus laij teb na yom, mus laij cov niag teb rau tib neeg cog qos lawv tuaj ntiav mus laij ntawd na. Ces kuv niag txiv niag phooj ywg no los nws yeej nyob rau peb lub zos thiab xwb os. Ces kuv niag txiv niag phooj ywg no mas ib hlis no mas nws yeej tuaj tsuav zos ntawm kuv niag txiv ib lwm ob lwm no. Ces thaum no wb yuav tau lub tsheb laij teb no ces kuv niag txiv niaj hnub mus laij teb lawm. Ho kuv niag txiv tus phooj ywg no ces lawv kuj nyob hauv peb lub zos hauv peb lub nroog na yom, tab sis lawv kuj nyob rau ib lub zos sab tid lawm no, rau qhov tias peb lub zos peb nyob yog lub nroog peb nyob no los kuj yog ib lub niag nyuam nroog loj tsawv thiab ces yeej muaj ob peb lub zos nyob rau ua ke hauv no yom, ces nyias yeej muaj nyias lub zos na. Ces nkawd yeej yog phooj ywg zoo kawg nkaus ces ib hlis no ces nws tus phooj ywg no na yeej tuaj ua si thiab tuaj tsuav zos piav pem nrog kuv niag txiv li ib ob zaug tas li no. Tej thaum yog muaj hauj lwm no ces ib hlis no nws kuj tuaj li ib zaug ob zaug thiab xwb no na. Tab tom txog lub niag caij os lawv laij laij teb yuav cog qos na yom, ces lawv txawm tuaj ntiav kuv niag txiv mus laij teb rau lawv lawm. Ces hnub no kuv txawm nyob ces kuv niag txiv wb los kuj yug ib co niag qaib, tu ib co niag qaib thiab. Ces lub niag cooj qaib tseem po po thiab lauj. Thaum no ces kuv txawm mus khob niag cooj qaib. Kuv txawm muab hlua coj mus pav pav lub niag nyuam cooj qaib. Lub niag no ces yog lub niag nkuaj qaib xwb na yom, lub niag nkuaj qaib xov rau cov niag nyuam qaib me me nyob xwb. Kuv nyuam qhuav khi khi lub niag nkuaj qaib no tib nyuag pliag xwb ntag, kuv niag txiv niag phooj ywg no txawm sim tuaj txog. Ces thaum no nws tuaj txog ces nws txawm hais rau kuv hais tias, niam npawg, es npawg mus dab tsi lawm? Nws hais no rau kuv na. Ces kuv hais tias, o, twb yog hais tias hnub no Hmoob kom mus laij Hmoob li teb no, nws mus laij Hmoob li teb lawm, koj tuaj los? Kuv txawm hais no rau nws ces nws tias, aw, kuv tuaj. Ces nws txawm saib saib kuv pav niag nkuaj qaib ces kuv twb pav tsis tau tag ces nws txawm tias, koj pav nkuaj qaib los no? Ces kuv tias, aw, yog kawg os no ces nws txawm los pab kuv pav nkuaj qaib ntag lauj thaum no na. Ces wb txawm pav pav ib nyuag pliag ces wb pav tag ces wb txawm los zaum pem tsev ces, ces thaum no wb txawm los zaum ntawm qhov rooj haus dej ces kuv txawm cem dej nws haus tag ces kuv twb xav tias ntshe nws yuav mus tsev no, nws ho tsis mus thiab nws txawm nyob ntawd thiab ces thaum no los yuav tav su lawm thiab ces kuv txawm los ua su. Ces sov sov thiab los lub niag caij no na. Ces thaum no kuv txawm muab kuv lub niag tsho hle ces kuv txawm hnav niag tsho khuam thiab, kuv hnav daim niag tiab xwb na. Ces kuv xub ntiag los yeej puv npoob rau ntawd xwb ntag, xub ntiag los o w rau ntawd, mis dawb paug xwb ntag. Ces kuv niag txiv niag phooj ywg no los tseem nyob twj ywm nws saib kuv ua su noj xwb. Ces kuv hais rau nws tias kom nws nyob ua su noj tag mam mus tsev no na. Kuv txawm hais no rau nws thiab ces nws tseem nyob ces wb txawm sib tham ub sib tham no los sib tham txog tej niag kev ua noj haus li ub li no. Kuv niag txiv niag phooj ywg no mas nws yeej yuav poj niam lawm thiab os. Nws tus poj niam thiab nws nkawd ces twb muaj ib tug me nyuam lawm na. Ces thaum no nws nyob ces kuv ua su rau wb noj tag ces, Ces noj su tag ces nws txawm mus tsev lawm. Ces twb tau ob peb hnub tom qab lawm, thaum no ces muaj cov niag Hmoob uas nyob ntawm peb lub zos ntawd sab tid thiab yom, nyob rau lub zos sab tid na, lawv txawm muaj ib co niag teb, ces thaum no lawv cov niag teb nyob deb lawm thiab lauj, ces lawv kom kuv niag txiv mus laij lawv cov niag teb thiab no ces kuv niag txiv thiaj li mus. Ces npaj no kuv niag txiv mus ces kuj yog mus pw na, mus pw li ob peb hnub laij lawv li teb, rau qhov tias lawv cov teb no los kuj yog ntau ntau thiab na yom, thiab ob peb tsw ntiav kuv tus txiv mus laij thiab ces nws txawm tsav nws niag tsheb laij laij teb no mus lawm na. Ces thaum no kuv niag txiv mus laij lawv cov teb lawm lauj, ces kuv niag txiv tias kom kuv nyob hauv tsev zov me nyuam thiab saib tsev no ces kuv niag txiv txawm mus lawm lauj. Ces ua li cas kuv niag txiv nyuam qhuav mus kiag tau ib hmo xwb, ces tag kis ces kuv niag txiv niag phooj ywg no txawm sim tuaj thiab. Ces nws tuaj ces nws tuaj nug kuv niag txiv thiab os. Ces kuv hais tias kuv niag txiv tsis nyob lawm, mus laij lawv li teb lawm, yuav pais pw ob peb hmo no ces nws txawm no ces nws txawm los nyob ntawd los nyob saib kuv thiab ntag. Thaum no ces twb yog tias yav niag yuav tsaus ntuj lawm na yom, ces tab tom kuv ua hmo rau kuv cov niag me nyuam, kuv ob niag me nyuam peb noj. Ces thaum no kuv ua tau hmo siav ces kuv rau mov noj, tab sis kuv ob niag me nyuam tsaug zog lawm ces kuv txawm noj ib leeg ces kuv hu nws nrog kuv noj thiab. Rau qhov tias kuv niag txiv niag phooj ywg no ces nws yeej tuaj tas li ntawm wb ces zoo nkaus yeej sib swm no yom. Nws yeej tuaj nrog kuv niag txiv piav pem ua si tas li ces zoo nkaus yus yeej tsis xav dab tsi ntau thiab na yom. Ces kuv ua tau hmo ces kuv txawm hu nws nrog kuv noj hmo ces txawm noj hmo tag ces kuv ntsaib tsuag tsuag cov niag tais diav mus cia tag ces kuv tab tom mus nram hoob nab mus ntxuav tes taw tag, ua li cas kuv niag txiv niag phooj ywg no nws tseem tawm tuaj nraum zoov. Thaum no kuv tawm mus nram hoob nab thiab na yom, ces nws tawm tuaj nraum zoov thiab. Ces kuv los txog ces thaum no twb tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag lawm no. Ces ua li cas nws tseem nyob tib pob ntawd ces nws ntsia ntsoov kuv xwb ces kuv los ces kuv ua tsis hais lus rau nws thiab, kuv xav tias ntshe nws yuav mus tsev no ces kuv txawm los ces ua cas nws ho lawv liag kuv qab los hauv tsev thiab lauj thaum no na. Ces nws lawv liag kuv qab los ces nws txawm muab kuv qhov rooj kaw kiag, thaum no kuv ob niag me nyuam los tseem tsaug zog pw tim niag txaj qhua thiab xwb. Ces kuv tus txiv wb lub tsev los kuj yog lub tsev zoo tsawv thiab na, lub tsev ces yeej pua tas kaus lus zoo zoo rau hauv thiab ntag. Ces nws txawm lawv kiag kuv qab los nws muab qhov rooj kaw kiag ces nws txawm los puag kiag kuv, nws txawm tias, Ub, niam npawg, ua cas koj yuav zoo nkauj ua luaj li na? Kheev lam tias kuv tus poj niam zoo nkauj li koj mas ntshe kuv yuav hlub hlub li. Kuv ntsia koj xwb mas kuv nyiam nyiam koj kawg nkaus, xub ntiag los puv puv, pob tw los dav fo xwb mas zoo ua poj niam kawg nkaus li. Ua li cas peb tej poj niam tsis zoo li nej lauj, nej mas thiaj li txawj zoo nkauj ua Hmoob tej poj niam. Nws txawm sim hais no rau kuv, kuv tias, Ub, txhob hais li koj rau kuv, koj tus poj niam los tsis zoo zoo kawg los mas. Koj tus poj niam twb zoo nkauj kawg ne. Kuv hais no rau nws, nws, Yeej tsis zoo npaum koj, koj mas zoo nkauj tshaj plaws li. Ces nws txawm los muab kuv khawm lauj. Nws txawm los muab kuv khawm ces thaum no ces kuv saib ces ua cas nws ua li no rau kuv ces kuv txawm hais rau nws tias, Kom tsis txhob ua li ntawd rau kuv na yom. Kuv txawm tias, Ub, tsis txhob ua li koj rau kuv. Kuv txawm hais rau nws tias, Koj tsis nco qab kuv tus txiv ne yog phooj ywg zoo npaum thaum me nyuam tub hluas los, es koj tsis nco qab nej tej kev phooj ywg no los es koj ua dab tsi no rau kuv na? Ces nws yeej tsis quav ntsej li, nws tias nws nyiam kuv dhau lawm. Nws tus poj niam mas yeej tsis zoo nkauj li kuv li, kuv mas zoo nkauj thiab nws nyiam nyiam kuv kawg nkaus, kuv mas ntxim ntxim nws siab kawg nkaus li. Ces kuv ob niag mis loj loj kuv hnav niag tsho khuam thiab xwb los rau qhov niag caij no sov sov ces kuv yeej yuav tau cov niag tsho khuam los hnav ntau ntau na yom. Ces kuv yeej hnav rawv tsho khuam thiab xwb ces nws txawm los muab kuv zuaj mis, muab kuv kov, muab kuv hnia ces thaum no kuv hnav daim niag tiab sab hauv los kuv hnav niag xam lis xwb rau qhov tias kuv thiab kuv tus txiv wb pw ces kuv yeej hnav tsho khiab mis xam lis pw liab qab ntau xwb no. Thaum wb muaj me nyuam no lawm ces kuv kuj hnav cov niag ris luv luv uas yog ris xuab ntxij ntawm ncej puab no thiab. Tab sis hmo no kuv niag txiv tsis nyob lawm ces kuv txawm hnav daim niag tiab thiab hnav niag xam lis rau hauv xwb, ho kuv txawm hnav niag tsho khuam thiab xwb los ces mis ntxob qees rau ntawd thiab. Ces mis tab tom zoo zoo rau txiv neej zuaj txiv neej kov thiab los pob. Ces thaum no kuv niag txiv niag phooj ywg no txawm muab kuv lub mis zuaj mus zuaj los, muab kuv kov ces cev tes mus zuaj kuv paum thiab los ces thaum no nws muab kuv ua no ces kuv txawm khwb thiab ntag lauj, kuv txawm huam lawm thiab ntag. Rau qhov tias kuv niag txiv twb mus tau ib hnub ib hmos no thiab, thiab kuv niag txiv los mus laij laij teb ces tej thaum nws los txog ces nws yeej tsis ua yus tsis aim yus li thiab no. Rau qhov nws sab sab ces nws los txog ces nws tsuas los pw lawm xwb thiab. Ces yus yeej huv huv kawg nkaus li thiab ntag. Thaum no nws muab kuv kov no es kuv tseem cia nws kov cia nws ua thiab ntag los ces wb txawm sib kov sib ua sib zuaj ntag. Ces kuv saib ces nws niag qau twb tawv tawv, nws tus me qau tus me plav taub laub mas tib niag tsa nqug lawm xwb. Kuv tus txiv tus phooj ywg no los yeej yog ib tug neeg loj siab ntsuas zoo nraug ntxiag thiab no. Ces hmo no ces nws txawm muab kuv ua los muab kuv ua muab kuv aim ntag. Ces thaum no kuv niag me nyuam tsaug zog txaj qhua ces nws txawm muab kuv rub kiag mus kuv niag txiv hoob txaj ces nws coj kuv mus ua coj kuv mus aim hauv ntag. Ces wb mus txog hauv ces wb mus sib aim sib ua hauv los kuv niag txiv niag phooj ywg no mas hu yus muab kuv aim los muab kuv aim muab kuv ua muab kuv nthawv ces haib tiag tiag li, nws mas txawj ua tiag tiag li no. Thaum no wb mus txog hauv ces nws muab nws tus qau coj los tshiav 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 kuv tus kwj qhov quav ces kuv paum twb los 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 kua lawm ntag lauj. Ces kuv ua tsis tau li los ces kuv tias kom nws ua tsuag tsuag xwb. Nws rab qau ces tib rab me loj loj kuv sab tes khawm ces twb yuav luag khawm tsis tag no. Ces nws txawm muab kuv ua ces wb txawm sib ua los. Kuv niag txiv niag phooj ywg no mas thiaj txawj ua zoo nyob tiag tiag thiab no. Nws tseem txawj ua tshaj kuv niag txiv thiab los. Thaum no ces nws muab kuv ua tsuag tsuag li no tag nrho ces nws txawm los mus tsev lawm. Ces kuv mam li rov qab sawv los tsaws kuv ob niag me nyuam peb mus pw hauv txaj. Ces nws mus tsev lawm ces kuv yeej tsis tau xav li cas thiab, kuv tseem nyob kuv twj ywm xwb. Ces thaum no kuv niag txiv los yeej tsis tau los thiab no, kuv niag txiv mus npaj no mas mus tau li plaub tsib hnub mam los. Ces ua ciav kuv niag txiv niag phooj ywg no mus tsev lawm, nws muab kuv ua tag no nws mus tsev lawm ces tag kis ib hnub tsaus ntuj xwb ces ua cas nws rov qab tuaj thiab ntag lauj. Ces thaum no nws rov qab tuaj txog ces nws rov qab tuaj nug kuv niag txiv ces kuv tias tsis tau los. Ces kuv niag me nyuam tub hlob mus kawm ntawv lawm ho kuv niag nyuam yau tseem tseem mos mos liab tsis paub dab tsi. Ces kuv niag txiv niag phooj ywg no txawm los hauv tsev ces nws txawm muab qhov rooj kaw ces nws txawm rov qab hais rau kuv tias kom wb rov qab sib ua dua no na. Thaum no kuv niag txiv niag phooj ywg no txawm rov qab hais rau kuv tias kom wb sib ua dua. Ces kuv tias ub tsuav tsis txhob ua lawm, tsam ces kuv tus txiv paub ces wb raug teeb meem, thiab tsam koj tus poj niam paub ces wb raug teeb meem, kav liam tsis txhob ua. Ces nws tsis kam li, nws tias nws qau tawv dhau lawm, nws ua tsis tau li, kom cia muab nws ua xwb no ces nws rov qab muab kuv mos kiag los. Thaum no kuv niag me nyuam mos liab ces nws twb txawj txawj zaum lawm na. Ces nws yuav los muab kuv lub mis noj no lauj, nws rua kiag nws qhov ncauj los noj kuv lub mis no ces kuv tias ub, kom nws txhob noj kuv lub mis, rau qhov kuv tus me nyuam mos liab tseem noj kuv lub mis muaj muaj kua no ces kuv lub mis tseem muaj muaj kua, kom txhob noj tsam tsis xob tua no na. Ces nws kuj tsis noj ces nws txawm los muab kuv lub mis zuaj thiab kov xwb ntag. Nws txawm los yaim kuv tej caj pas, yaim kuv tej qhov ncauj cuag li cas ntag no. Ces nws muab kuv yaim mus yaim los li no txaus nkaus ces tes mus lij kuv tej paum mas hu yus. Thaum no ces kuv hnov ces nrov nplij nploj xwb, kuv cov kua ces twb los nplaum ntxias. Thaum no ces kuv mloog ces hu yus nrov nplij nplij nploj nploj nplij nplij nploj nploj xwb mas tsis paub hais zoo nyob tiag tiag li. Nws muab kuv ua tsuag tsuag li no tag nrho. Thaum no ces wb sib ua ntawm lub txaj qhua, kuv niag me nyuam ces zaum ntawd ntsia wb sib ua sib tsaij sib tshov ntawm ntag no. Kuv niag me nyuam mos liab no los tsis paub dab tsi thiab ces nws zaum tib pob ntawd ntsia kuv thiab kuv niag txiv tus phooj ywg wb sib ua, wb sib tshov sib caij tsuag aub ntag. Thaum no ces nws muab kuv xoom cev ceev ces nrov mij mij nploj nploj no ces kuv niag me nyuam ces nyob ntawd ntsia ces kuv niag me nyuam ces luag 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 thiab. Twb zoo rau qhov tias kuv niag me nyuam no tseem mos mos liab me me xwb tsis paub lus no. Ces nws muab kuv ua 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 ua, yog nws muab kuv ua ob peb teg no, ua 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 nws txaus siab hlo ces nws mam li mus tsev lawm. Tsis nco qab suav li tab sis zoo nkaus yeej yog li ob teg los peb teg ntawd lawm thiab ntag. Yus yog neeg muaj txiv lawm mas yus deev hluas li no mas zoo nyob tiag tiag no. Tos cov txiv neej pheej mus deev deev poj niam, deev deev hluas nkauj na los yog yus deev lawv tej txiv thiab deev lwm leej lwm tus no mas zoo nyob tshaj plaws li thiab ntag. Ces thaum no nws muab kuv deev tag li no ces hu yog wb txawm sib nrug tsis tau lawm thiab no. Ces wb ces yeej nyiag ntsis txoj kev sib daj sib deev no thiab ntag los dhau no los tau ob peb hnub tom qab, kuv tus txiv mus laij Hmoob li teb tau plaub tsib hnub ces kuv tus txiv rov qab los na thaum no na. Thaum no kuv tus txiv rov qab los ces kuv yeej ntshai tsam kuv tus txiv paub kawg li os. Ces kuv niag txiv niag phooj ywg no kuj rov qab tuaj saib kuv niag txiv wb. Thaum no kuv niag txiv los lawm ces nws tuaj txog ces nws txawm nrog kuv niag txiv tham. Ces nws tham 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 txaus ib pliag ces nws mus tsev lawm. Ces thaum no kuv xav tias nws mus tsev lawm tiag. Ces kuv txawm nqa phiab niag dej mus ntov pov tseg nraum zoov na. Ua li cas nws tseem nkaum nraud xwb. Ces nws txawm tuav kiag kuv tes ces muab kuv cab kiag mus. Wb lub hoob nab ces kuj ua ntawm tsev ntawd nram hav na yom. Thaum no tsaus tsaus ntuj lawm thiab ces yeej tsis muaj neeg pom li no, lig lig thiab. Ces nws muab kuv rub kiag nram hoob nab ces nws tias kom wb rov qab sib ua dua no ces nws rov qab muab kuv ua los, nws muab kuv puag nkaus ces muab kuv zuaj mus zuaj los ces muab kuv qaws tiab tsuag tsuag hle tsuag tsuag xam li ces muab kuv nthawv lwj nthawv liam. Npaj no ces nws ua tau kuv pob tw tuaj kuv cia li cev tes mus ib kiag rau ntawm wb lub niag phab ntsa hoob nab na yom. Ces nws cia li xoom cev ceev tau kuv pob tw tuaj ntov nplij nploj nplij nploj ces thaum no kuv niag txiv pw hauv tsev thiab ces kuv ntshai thiab los kuv hais rau nws tias kom nws txhob ua tsam kuv niag txiv lawv sawv tuaj pom wb ces wb tau teeb meem no los nws tias, Ub yog koj niag txiv twb tsaug zog lawm ces yeej tsis tawm tuaj li lawm. Kav tsij tsuag tsuag, kuv yeej ua tsis tau li lawm. Ces nws muab kuv aim los, npaj no nws muab kuv aim ob teg diam no. Ces nws muab kuv aim muab kuv ua ces ho yog zoo nyob tiag tiag li los thaum no no. Thaum no ces kuv cia nyob twj ywm rau nws ua rau nws xoom ces ho yog kuv niag txiv niag phooj ywg no mas xyov ua cas nws qau yuav mus tawv tag npaum ntawd thiab yom, tuaj thaum twg ces yeej tuaj muab kuv ua nkaus xwb no. Ces nws txawm muab kuv ua no txaus nkaus ces nws mam mus tsev lawm. Ces txij li thaum no los ces nws thiab kuv ces yeej sib ua tas li sib aim tas li txhua txhua lub sij hawm thaum twg es wb nrug kiag kuv tus txiv na yom, kuv tus txiv nrug kiag mus qhov twg lawm ces wb yeej sib ua sib aim tas li. Ces wb txawm sib ua no los twb rau li rau xya lub hlis lawm no. Ces thaum no zoo nkaus kuv niag txiv muaj ntsis xoom xaim lawm thiab lauj, ces kuv txawm ntshai ces kuv txawm hais rau kuv niag txiv niag phooj ywg hais tias, Ob, tam sim no ces zoo nkaus kuv niag txiv muaj ntsis xoom xaim lawm. Kuv tus txiv yeej tsis tau hais dab tsi tab sis zoo nkaus nws muaj ntsis xoom xaim ces yus yeej paub na yom, nws ua niag ntsej muag zoo nkaus tsis tshua ntseeg yus siab lawm ces zoo nkaus yus yeej paub ntag na. Ces kuv txawm hais rau kuv niag txiv niag phooj ywg tias zoo nkaus kuv tus txiv muaj ntsis xoom xaim lawm kom wb txhob sib ua lawm no ces hmo no na yom, hmo no ces kuv niag txiv mus laij teb ces kuv niag txiv tsis tau los thiab. Ces kuv niag txiv los lig lig tej thaum mus laij teb ces twb yog 8 moo tawm 9 moo kuv niag txiv mam los txog tsev no. Ces hmo no kuv niag txiv niag phooj ywg tuaj ces kuv txawm hais no rau nws ces nws tias yog li ntawd ces nws mam li tsis tuaj ua kuv ntxiv lawm, ua los kom wb txhob ua heev lawm, ib ob hlis wb sib ua ib zaug xwb. Tab sis yog li no ces nws los tseg tsis tau kuv thiab ces kuv tus txiv twb tsis tau los ces kom muab nws ua ib teg ua zaum kawg tso, tsam ces ntev ntev nws tsis tau ua kuv ces nws yeej nco kuv thiab no na. Ces npaj no ces kuv niag txiv tsis tau los los ces nws muab kuv ua ces ho yog npaj no ces thiaj txawj haib no, thiaj li txawj zoo nyob tiag tiag li los. Npaj no ces wb kaw qhov rooj kiag ces wb nyob hauv tsev sib ua. Kuv niag me nyuam, kuv ob niag me nyuam los yeej tsaug zog tag li thiab no yom, rau qhov tias kuv niag me nyuam hlob ntawd los nws tab tom muaj 5 xyoo 6 xyoo ntawd xwb na, ces nws tsaug zog ntxov ntxov kawg nkaus li no ces thaum no twb 8 moo ntawm ces kuv niag txiv tseem tsis tau los thiab ces nws muab kuv ua haib tiag tiag los. Thaum no kuv niag txiv niag phooj ywg wb sib ua ces nws muab kuv ua txhua thaj li ntag no, nws muab kuv ua ces ho yuav ua tsuag tsuag thaj no tag nrho hloov zog thaj tod ntag, ua kiag pob tw tuaj, ua kiag xub ntiag tuaj thiab ntag. Ces nws muab kuv ua txhij ua txhua los wb sib ua tau ib xuab moos tawm no, ib xuab moos tawm ces ho yuav nws twb muab kuv ua tau plaub tsib teg mas ho yuav pov khawv tiag tiag. Thaum no ces nws muab kuv ua tsuag tsuag li no tag nrho ces ho yuav kuv hnov ces thiaj txawj txaus siab thiab thiaj txawj zoo nyob. Nws muab kuv ua tsuag tsuag li no tag nrho ces kuv txaus siab rau nws qhov nws muab kuv aim muab kuv ua no na, rau qhov tias nws txawj txawj aim thiab txawj ua tshaj plaws. Ces nws muab kuv ua tag nrho li no ces thaum no kuv hais rau nws tias kom nws tsij mus tsev tsam kuv tus txiv los txog ces kuv tus txiv pom ces wb raug teeb meem no ces nws tias aw, yog li ntawd ces nws mus tsev lawm. Ces nws nyuam qhuav dhau plaws ploj ntais tib pliag zog ces kuv tus txiv los txog ntua ntag no. Ces thaum no kuv yeej poob siab tag tab sis kuv kuj hais tias ua lub ntsej muag kom nyob puv kab tib na yom. Kuv kuj tias ub, tsis txhob ua tus neeg ntshai ntshai tsam kuv niag txiv paub thiab ces kuv txawm nyob twj ywm xwb ces kuv niag txiv los txog ces kuv txawm rau mov kuv niag txiv noj ces wb mam mus pw. Ces txij thaum no los ces kuv niag txiv xoom xaim na yom, ces kuv niag txiv niag phooj ywg wb txawm sib tseg zuj zus txoj kev sib ua lawm na, ces kuv txawm ua ib siab hais tias kav liam, txawm hais tias yus nrog nws sib ua pes tsawg nws yuav ua zoo nyob mus cas los nws tsis yog yus tus txiv. Yus twb muaj yus tus txiv, yus tus txiv los yeej muaj qau yeej ua yus zoo nyob kawg nkaus thiab. Ces rab niag qau xwb ces txawm leej twg rab los yeej zoo ib yam xwb ces kav liam, es yus muaj txiv ces kav liam ua siab tsis txhob deev lawv tej txiv lawm thiab. Kuv txawm xav no ces kuv thiaj txawm ua ib siab lawm no. Ces txij thaum kuv ua ib siab no ces kuv niag txiv niag phooj ywg no tuaj los kuv txawm tsis pub nws ua lawm ces Kuv hais rau nws ces nws kuj tias kav liam li ntawd ces kav liam txhob ua lawm, tsam ib hnub twg ces kuv niag txiv nkawd txoj kev phooj ywg tu thiab ho muaj plaub muaj ntug thiab yom, tsam ces ho tau plaub thiab no ces wb thiaj txawm tsis sib ua lawm na. Ces wb txawm tsum lawm na. Yog li no ces kuv txoj me neej neeg no kuv tsuas muab piav los tham xaus li no xwb es ua tsaug ntau ntau rau cov me phooj ywg uas nej tseem mloog mloog thaum pib los txog thaum xaus no thiab. Es peb mam li sib ntsib rau lwm zaus na.